hea vaataja, tere tulemast Hayward Fieldile. Me oleme jõudnud U20 maailmameistrivõistlustele USA-sse. Vaadake seda. See on umbes 10,5 tundi sõitu. Kõigepealt läks meie lennuk täiesti valesse geiti. Meie lendu lükati edasi umbes tund pool või? 2 tundi. Siin ei ole mitte ühtegi värsket asja. Me andsime praegu sisse operatsiooni. Ma olen paar päeva seedinud kogu seda võistlust, kogu seda tulemust, kogu seda emotsiooni, mis ma sain selle võistlusega. Tervitused Käärikult. Kell on hetkel täpselt 10 hommikul. Ma olen hommikusöögi ära söönud ja mõtlesin, et tulen jalutama. Ja kuna ma väga Käärikul ei ole jõudnud filmida, siis mõtlesin, et ma lihtsalt räägin, mis ma teinud olen. Ehk juba 2 nädala pärast on aeg sõita USA-sse. Oh my god, täiesti nagu ma suudan siiamaani uskuda, et see reaalselt juhtub. Pärast Soomet tegelikult tulin ma kohe põhimõtteliselt järgmisel päeval Käärikule laagrisse nädalaks ajaks ja oleme siin siis pannud sükast tugevamat lihvi minu jooksule, minu stardile, et maailmameistrivõistlustele oleks veel kindlam minna. Ma olen nii närvis, aga iga trenn, mis ma tegelikult teen, see annab rohkem kindlust, et see asi, mis ma teen, on õige, see ajastus on täpne ja ainukene, mis meid peatab, on mina ise. 31. juulil toimub ka meil koondise infopäev, kuhu kindlasti teid ka kaasa võtan. Täna ongi tegelikult viimane full päev Käärikul. Homme on veel hommikutrenn ja siis on aeg juba minna tagasi Tallinna ja teha veel nädal aega trenni põhimõtteliselt seal. Ja siis ongi juba maailmameistrivõistlused ukse taga. Haige. Ma ei suuda siiamaani uskuda tegelikult, et ma sellega hakkama sain ja ma sinna minemas olen. Teeme see vahele korra pausi ja ma seletan nüüd, mis siin edasi hakkas toimuma. Pärast Kääriku laagrit läksin ma õega kohe õhtul Vabaduse väljakule jalka MM-i finaali vaatama, mis oli mega äge. See atmosfäär oli lihtsalt imeline ja nii äge oli näha, kuidas fännid kaasa elasid. Juba 2 päeva hiljem toimusid Võrus siis ka U20 Baltikad ja tegime siis teatritüdrukutega omavanuste Eesti rekordi 4x100 meetris ja suutsin saada siis Balti meistriks 100 meetris. Baltikatest juba 4 päeva hiljem toimusid Eesti meistrivõistlused. Tasuks siis hõbemedal ja kuhjaga kogemusi. Eeljooks oli väga kramplik, väga pingeline minu jaoks. Finaaljooks oli juba hoopis midagi muud ja rohkem midagi sellist, mida ma tahaks Oregonis korjata ja mille sarnast jooksu võiks seal näidata lihtsalt natuke kiiremini. Take it front of a plane white or right off. No shadows, no textures, no lines. Oh my god. Juba hakkavad tingimused. Nii, USA hakkab aina rohkem lähemale jõudma ja täna on see hetk, kus meil anti teada, et me peame ära tegema ESTA, mis on siis viisa eelaplikatsioon. Nii et täna teen seda. Olen jõudnud selle kohani, kus ma pean siis tegema endast pildi. Mõtle, kui nagu see lükatakse tagasi, sest see on blurry. Okei, teeme siia mingi setupi endale siin ilusa. Ma võtan kõike liiga tõsimusega siin elus. Tops. Ma pean enda vanemate nimed siia panema näiteks. MM-i jaoks peab siis iga koondislane tegema läbi ka näiteks World Athletics safeguardingu koolituse. Mina ise tegin selle ära juba äkki maikuus, kui see info tuli, meil on vaja safeguarding ära teha. Lisaks sellele on siis iga sportlasel vaja ka gradeeringu jaoks kinnitada athlete agreement, kus siis on põhipunkti kirjas, et kui sa saad medali, sa tuleb medalitseremooniale, sa oled leppinud sellega, et sa ei saa raha sealt. Siis sotsiaalmeedia reeglid, samamoodi ka testi ja dopingu reeglid ja ma olen nende kõigega tutvunud. Ja naisena
pean mina siis USAs tegema ka SRI testi, mis on siis geenitest, mis tähendab seda, et ma olen naine. Nii et selliseid asju tuleb ka teha USAs. Paljud inimesed on mingi, et mida sa USAs tahaksid kõige rohkem nagu teha peale võistlemise? Halloo, ma tahan toidupoodi minna, ma tahan näha, mis asi see on reaalselt see toidupood nagu mitte sellepärast, et ma tahaks osta sealt midagi, ma tahan lihtsalt kogeda seda USA toidupoe kogemust. Ja ma tahan reaalselt lugeda neid silte, ma tahan reaalselt teada, mis asi sinna sisse toitu pannakse. Miks see nimekiri on mingi 10 meetrit pikk seal taga. Nii et jah. Hei, täna on 30. juuli ja juba 1, 2, 3, 4 päeva pärast sõidame USA'sse. Täna on tähtis päev, sest meil toimub Tradehouse'i koolituskeskuses infopäev. Ehk räägime üle tähtsama, kuidas me reisime, kellega me reisime, kui kaua see aega võtab, kes meid USAs vastu võtab, kus me ööbime. Ehk siis olulisem info võistluste kohta, majutuse kohta ja niisama elu olemuse võistluste detailid. Käisin hommikul sõbrannaga kohtumas ja nüüd tulingi siis fotograafis kas istuma, raamatut lugema ja lihtsalt ilma nautima, sest et täna on Eestis väga-väga soe ilm ja mulle väga-väga meeldib see. Võistlusstaadionil, siis staadioni kõrval on see soojendusala, siin on need tiimitekid. Ehk siis tegelikult võib-olla see reaalne, mis tundub, on isegi veel. Esimene osa koolitusest on läbi, nüüd me jõudsime katusele ja aeg on teha grupipilt. Kata on väga läbi juba. Pilt oli mega raske teha, päike paistis niimoodi näkku, aga mis just, et päike oli tagant, aga ta ikka nii rõve. Pidin Miiale contenti tegema, Miia annab intervjuud praegu. Pildid on tehtud, koolitusel on käidud ja infopäev ongi läbi saanud. Pildid tulid mega ägedad. Ma lasin 2 korda teha. Teisel korral siis lasin Tõnisel natukene õnnelikumad pildid teha ja need tulid minu meelest mega ägedad. Ja nüüd ma lähen hüppan korra alaliidust läbi, võtan endale sealt liibukad, sest USAs on väga palav, väga niiske, soe keskkond ehk selle jaoks, et soojendust natuke mugavamaks teha. Lähen võtan endale sealt liibukad, et ikkagi koondise vormiga kokku sobiks. Nii, ma olen omadega jõudnud nüüd Nike kontorisse, sest ma mõtlesin, et ma võiks tegelikult võtta endale ühe siukse mingi õlmiku, mida saaks kanda, sest et mul on praegu 1. Aga ma arvatavasti teen võistlusel soojendus sellega, nii et leiame midagi isiklikku. Teamspardis käidud, võtsin endale siis 2 jakki. Üks on tavaline sinine ja teine on podium jacket. Selle ideega siis, et oleks natukene mõnusam selle ringi käia, saaks peale visata, oleks viisakam, esinduslikum. Ma pean need ära enda jaoks sildistama, et ma neid pärast koondise kotiga tagasi annaks. Jau! Mööda! Mul on kaasas üks suur kott, kus sees on kogu meie koondise varustus. Osad asjad siis, mis jäävad mulle ja osad asjad, mida me saame kasutada ainult võistlustel. Valge särk, mille me saime. Mega äge, et siia külje peale on ka Eesti lipp pandud. Estonia särki. Nüüd liigume edasi võistlusvarustuse juurde. Ma saan esimest korda kanda võistlustel siis Pariisi olümpiavormi. Vaadake seda. See on nii ilus. Pikad püksid, lipad, lukuga dressika, kõigil anti kaasa ka maikad. Sellised lohvakamad püksid või lukuga dressikas vihmajope. Tradehouse siis andis meile kaasa elektrotableteid. Nende kohta ma pean natuke uurima. Niisama sportlane asju endale sisse süüa ei saa. Päikesekreem ja teine on Hydrating Cream, Fruidi ja kätekreemi endale, Tradehouse'i peegli 50 SPF-i. Kestab täpsemalt näha, kuidas need riided seljast näevad välja, siis mine tšekka minu Instagrami, kus on selle kohta eraldi riilis üleval. Arvatavasti hakkan juba tänasest kohvrit pakkima, sest kohvrisse tuleb asjad kõik läbi mõelda, mis asjad tuleb kaasa võtta. Sain täna infopäevalt ka päris palju asju veel uuesti kirja pandud ja üle vaadatud, mida on vaja kaasa võtta, nagu näiteks elektrolüüdid, propellerid, et natukene jahedam oleks, mitu erinevat rätikut, et oleks palju mugavam ja mõnusam seal olla. Hei, jagan teiega vahepealseid emotsioone. Täna kell 4 öösel pean maama siis juba lennujaamas ja olen ausalt öeldes juba viimase 3 päeva pakkinud. Peamiselt siis riided,
siin. Seal on mingid snäkid ja see on siis minu trading pile ehk iga aasta ikkagi vahetatakse särke, pluuse, pusasid ja see on siis need, mis mul aastatega kogunenud on koondiste ajast ja mida ma olen nõus vahetama, nii et ma nüüd täna õhtul hakkan vaatama, mida ma olen nõus vahetama, mida ma võtan kaasa. Siis panen just siin kokku enda käsipagasit. Käsipagasis peab olema ju kohe ka tegelikult võistlusvarustus, tossud, naelikud. Näiteks mina ei kasuta kompressioonsokke või sukki lennureisidel, vaid võtan juba kaasa kompressioonpüksid, mis on omakorda juba palju-palju suurem asi, mida mahutada endal kotti, ehk siis see võtab juba väga suur osa sellest kotist. Olen arvestanud sellega, et lennuki toit ei ole kõige toitvam, ehk mõtlen ikkagi kaasa võtta siin mingit kuivatatud veiseliha ja võib-olla mingeid väikseid miniporgandeid, et natukene siis kiudaineid saada ja valku. Ja vahetan riided ja läheme lennujaama. On 3 minutit aega minna ja ma mõtlen, mis pükse ma olen praegu. Kell on 4:42. 5:30 hakkab meil boarding. Lähme siis niimoodi, et me lähme Tallinnast Frankfurti. Seal on meil 2-tunnine layover ja siis Frankfurtist lähme Seattle'isse. See on umbes 10,5 tundi sõitu. Siis Seattle'ist Portlandi, mis on vist mingi 2 tundi äkki sõitu. Kui ma aru sain, siis Portlandist on meil 2,5 tundi bussiga. Nii et täna saab korralikult istuda. Ütlen ausalt, hommikusöög isu praegu ei ole täna, sest natuke olen närvis. Samamoodi hoian kõhu tühjana, et magada saaks lennukis. My colleagues and I wish you once again a pleasant stay. Esimene lend on tehtud, 2 on minna, nii et let's go. Algab boarding siis Seattle'i lennule. Lennuk on ees juba. Minu arvutuste järgi olen ma täpselt 2 istme keskel, nii et saab väga-väga tore olema istuda seal. Need järgmised 10 tundi olen sõna otseses mõttes väga pain enda kaaslastele, sest ma tahan väga tihti jalutada, väga tihti ringi käia, nii et äkki mul õnnestub vahetada. Vahepeal saime süüa, võitsin endale barbecue kana, mis oli päris hea. Tõsiselt pole ammu nii head kana saanud lennukis. Ja kuna oli vaja natuke sirjutuspausi, siis mõtlesin, et tulen teile kõigega, sest kui mudasse jõuame, siis on kell juba 4-5 õhtul ja tahaks pärast normaalsemana ringi käia seal. Venitan natuke ja lähen tagasi kohalistuma. Ma pakun, et meil on veel mingi 7 tundi minna. Ma avastasin enne lendu, et mul saavad kõrvaklapid tühjaks, nii et ma ostsin endale OG-d, vanad kõrvaklapid. Päris naljakas on neid kanda, sest mürasummutust või midagi ei ole, aga see-eest ma tean, et mikker on vähemalt hea ja muusikat saab kuulatud ja vähemalt kui telefon maha peaks kukkuma, siis esimese kaitse teeb see pikk nöör, mis siia taha on pandud. Vaatasin ära enda filmi. Reaalselt me seisime vahepealt tund aega püsti, sest me lihtsalt ei viitsinud istuda. Sest lugeda ka enam ei viitsi, nii et nüüd ongi vist aeg lihtsalt scrollata telefonis ja mängida mingeid mänge, mingi sudokut lahendada ja mingit solitairsi, nii et jah. Ja me oleme usas. Oleme jõudnud omadega siis Seattle'i lennujaama. Tükk tegemist on siin olnud. Kõigepealt läks meie lennuk täiesti valesse gate'i, ehk siis me tiksusime põhimõtteliselt maa peal lennukis veel lisaks mingi tund aega ja lõpuks siis pidime veel käima uuesti pagasi võtma välja, pagasi sisse panema, tegema passportkontrollid
ja siis meil unustasime võtta uued boarding pass'id, ehk siis meil oli päris tükk tegemist siin vahepeal. Ütleme nii, et see reis vist on mingi tund aega umbes. Ehk see on suht köki-möki selle 10 tunni kõrval või noh, arvestades seda maa peal viibitud aega, siis 11 tundi tuleb suht lihtne. Ma olen suhteliselt väsinud. Ma saan aru, et see ajanihe natukene mõjutab seda, aga kõige rohkem ma arvan lihtsalt see reisimine väsitab ka nii palju ära. Ma ei tarbi muidu väga palju kaffiini, aga täna oli näiteks üks päev, kus ma reaalselt võtsingi endale kohvi piimaga lihtsalt selle jaoks, et natukene rohkem energiat endasse pumbata. Meie lendu lükati edasi mingi 20 minutit ja mu jalad on reaalselt nii teed juba, et ma lihtsalt võtsin kompressioonpüksid välja ja teen nüüd põrandal lihtsalt kompressioonpükse. Ütlen ausalt, et kohvist on möödas umbes 30 minutit ja mul on kohe kindlasti palju parem olla kui enne selle kohvi võtmist, nii et tundub, et täna kaffiin toimis. No nüüd on asjad jõudnud nii kaugele, et lennukil oli mingi tehniline rike, ehk siis meie lendu lükati edasi umbes tund pool või? 2 tundi. 2 tundi lükati edasi veel lendu, nii et nüüd me tulime allikaga ringi käima ja loodame, et saame siis põhimõtteliselt 6 lendule. Võtsin endale vahepeal ühe jogurti ja vee, kuhu ma panin siis elektrolüüdisõgu endale sisse. Väga vedel. Täiesti tavaline jogurt, nii et ei ole midagi erilist. Väikselt hakkan juba passimisest juba ära tüdinema ja ei jaksa enam nagu üldse. Esiteks Eestis on öö täna. Eestis on öö praegu, mis ka võib-olla natukene kurnab keha. Ja et me siin kõik suht patsutame üksteist, et keegi magama jääks igaks juhuks. Tere hommikust! Kell on kusagil 7 hommikul. Ma tegelikult ärkasin öösel veel mingi 3 korda ülesse. Ühe korra mingi kell 12 hommikul, siis kell 3 öösel. Arvates, et kell on juba 7 tegelikult, sest et inimesed kõndisid koridoris ja rääkisid. Aga siis ma läksin tagasi magama, siis ma magasin kusagil 6-ni ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma rohkem nagu nii und ei tule. Teen endale meegi, sest et täna tehakse akrediering ja akrediering peab olema alati ilus. Lähme staadionile, teeme SRI-testid. Selle jaoks on ülikoolis liikuda. Entil oli suke kaart. Siis pangelis on siis nagu toavõti, söögikaart ja malakaart. Ja seda ei tohi siis mitte kunagi ära unustada. See peab alati olema kaasas, sest et ilma selleks ei saa külge. Keegi teavad, siis ma olen mega harakas. Mulle väga meeldivad ehted. Mulle väga meeldivad Eesti disaini ehted. Ja ma nagu tõsiselt iga päev ma reaalselt valin endale, millised ehteid ma panen, kelle poolt need on tehtud. Et te bränd tahab viit tappida, siis andke teada. Me peame loomadega sööma ja siuke näeb hommikusöök välja. Siin on Katariina. Siin ei ole mitte ühtegi värsket asja, ei tomatit, ei kurki, ei lehtsalatit, mitte midagi sellist. See on nagu väga hea, ma nagu väga tahaks tegelikult mingi kurki hommikul süüa, aga no ilmselt ei ole. Mingi võikumaterjal, issand, 2 muna French toast, ma arvan seda ma ei söö, seda on suht kuiv olevat. Okei. Ja siis yogurt bowl on ka siin mul. Kaita soovitatud chocolate milk. See šokolaad ja maitse pole üldse tunda tegelikult. See on nagu magus piim. Thank you. Issand, kui raske suks oli.
you want it to twist it hard enough that the liquid releases. Okay. Oh my gosh. How much more? Oh, yeah. Perfect. Now shake it for 5 seconds. Nii, SRE test on tehtud nüüd. Reaalselt see oli nii naljakas. Nad nagu... Need inimesed siis, kes seal töötasid, reaalselt küsisid meie käest, nagu, kas on tõesti nii naljakas, sest et terve koodis full on naeristitudrukuid nagu. Ja nagu ma lihtsalt ei suutnud sõnas mõttes sülitada lihtsalt kogu aeg selline uuesti. Võib-olla nagu vlogist raske hoomata, sest siin ei näe seda reaalselt suurt mastaapi, milline see kõik välja näeb. Aga see on lihtsalt jube suur, see on nii massiivne ja noh, me käisime korra veel läbi, ehk siis me saime hommikul kätte enda akrediteeringud ja läksime korraga staadionilt läbi ja see stardipauk on mega hea. Nii et tõotab tulla hea reaktsioon, et lihtsalt tuleb ise olla ka sellest kõigeks valmis. Aga nüüd ma tegelikult jooksengi juba siin kiirelt uuesti pea staadionile, ka lihtsalt kuulata stardipauku ja teha ära ka enda hommikune trenn. Hea vaataja, tere tulemast Hayward Fieldile. Me oleme jõudnud U20 maailmameistrivõistlustele USA-sse. Trenn on tehtud ja nüüd suundume siis harjutustatale, mis näeb välja selline. Seal siis tuleb teha warm-up ja liikuda edasi koolruumi, mis on siin. Kõik asjad on suht kompaktselt pandud, nii et päris hea. Tulime Katariinaga workshopi ja tegime endale siis kotid. Katariina tutvusta enda kotikest. Minu kott. See on minu totes bag. Ma kaunistasin selle oma kätega. Ja siin on suke coachi viimane sõnum ja ma naudin. Ma läksin natukene Oregonilikumalt peale, ehk siis tegin 2. Bro, mul on suurelt Oregon kirjas. Ma läksin natuke Oregonilikumalt. Ma läksin klassikalisemat teed. See 2 kuused. See on mingi Eesti ju. Ma nüüd mõtlesin kusjuures teisele poole võiks võib-olla teha mingi Team Estonia mingi siis. Minu portree, palun. Katariina portree. Igatahes me arvame, et oleme õhtul tagasi neid veel lisa kaunistama. Tere hommikust. Täna on see päev. Täna on see aeg. Kell on saanud 7 hommikul. Ja ma jalutan sööma, sest juba 4 tunni pärast on aeg teha minu võistlus, siis individuaalne võistlus U20 MM-il. Ma sain teada eile, et tegelikult on mul siin võimalus veel võistelda, sest Eesti on pannud välja 4x100 meetrit teatetiimi naistele ja ka 4x100 meetrit segateatetiimi. Nii et tuleb väga-väga äge, sest ma ei ole MM-il mitte kunagi minu meelest ei ole teadet tehtud Eesti koondise poolt, nii et saab väga põnev olema. On praegu väga-väga emotsionaalne ja väga-väga pingeline minu jaoks, sest ma jooksin ära enda jooksu, ma tegin season besti 11.64, aga nimelt kõlas jooksu ajal teine pauk, mida mina ise tegelikult ei kuulnud, aga võib-olla minu närvisüsteem sai ikkagi aru, sest tagasi vaadates oli näha, kuidas pärast seda pauku ma nagu nõksatasin ennast püsti, ehk me andsime praegu sisse apellatsiooni, et äkki ma saaksin ikkagi uue jooksu endale. Nüüd on see apellatsioon sisse antud ja ootame hetkel siis vastust, et kas mul õnnestub saada uus jooks või lepin siis U20 MM-il 11.34-ga. Nii et ootame vastust, loodame parimat, nii et catch up'in teid, kui mul on rohkem infot selle kohta. Just kätte on jõudnud teine võistluspäev. Täna siis on kavas 4x100 meetrit mixed
ta on päris huvitav. Ma ei ole kunagi jooksnud mixed relay'd ja punkt 2. Ma ei ole väga ammu teinud viimast vahetust. Ma olen kõik need teatejooksud teinud praegu esimest vahetust ehk pakult. Nii et saab olema põnev. Tere hommikust! Täna on reede ja me tulime Katariinaga kõndima. Lähme vaatame siis Pre-Rocki monumenti. See on siis ühe tuntud kunagise Oregoni jooksja monument, kes sai siis autoõnnetus surma. Ja inimesed viivad sinna siis erinevaid jalanõusid, peep number 8, mingeid sente, märke, asju. Ja sellega siis nagu justkui endale head õnne tooma. Nii et me lähme avastama seda. Teate, et Katariina vihkab mind nüüd. Ma arvan, ei taha mind enam mitte kunagi näha oma toas. Mitte me järgmised 4 päeva veel peame seal olema, aga... Normkardja. Kata saab vist normikardja endale täna nagu. Ma olin just Katale hommikul mingi, et joo, ma lähen monumenti vaatama, tahad tulla? Kata oli mulle, et ei, ma ei hakka tulema. Ja siis täpselt enne, kui me hakkasime majutusjõudma, ta oli mingi, et tead, ma tulen kaasa nagu. Kerge morning walk. Ma arvastan pulss on 180. See on nagu jalanõusid asju ka. Aga need on ära võetud just nüüd. Mul oli selle pärast. Me teeme nüüd mingit mängu, kus me peame viskama sisse, nii et vaadake, kuidas meil läheb kottaga. Cranberries läheb taimed alla. See on 2 ei ole, jah? 1-ga. Hi guys! Pikalt on aega möödus. Mõtlesin, et teen teile siis tuuri. Milka näeb välja meie söökla, kus me siis igapäevaselt sööme hommikust, lõunat ja õhtut. Tuled sealt tagant uksest sisse. Näitad siis enda söögikaarti. Ja siis on sul võimalus valida põhimõtteliselt 4 erineva siis toitlustaja poolt, et ühed siin pakuvad näiteks salatit, teised pakuvad liha, ühed pakuvad Itaalia toitu, teised pakuvad Hiina toitu või Jaapani toitu. Ja siis on niisugune nagu lihtsalt snäkilaud, mingid puuviljad ja natuke nagu magusad. Ja see on siis nagu meie toitlustus. Lisaks saab siin võtta ka endale kohvi, kusjuures siin saab võtta Starbucksi kohvi, siis ka näiteks šokolaadipiima, mida ma siin vahepeal nürbin natukene kõrvale. Algul olid portsud väga suured esimestel päevadel, aga nüüd on ta õppinud juba, et me ei taha väga palju süüa, nii et pigem pannakse juba vähem, mis on palju toredam. Loodub palju rohkem mingeid kohti, kus saab ka natukene ise pigem panna, et see on ka teinud asja nagu 10 korda mugavamaks juba. Põhimõtteliselt sellel mehel, või meie Uberi juhil on auto, kus inimesed võivad nagu joonistada kogu autos, ehk siis kogu see auto on täis joonistatud. Guys, we made it to Target. See on päris suur. Võistlused on läbi. Ma mõtlesin, ma täna hommikul tulen siis kõndima. Kõndisin natuke kaugemasse toidupoodi, et vaadata, mis seal pakutakse. Sain endale elektrolüüte jälle juurde. Mulle väga kuidagi meeldivad siin need elektrolüügid, mis nad pakuvad ja selles mõttes ma lasin kõik nagu ka läbi, et kas need tohib kasutada, kas need koostised on head ja tundub, et need, mis ma endale leidsin, on päris head. Sest nad jätab mulle väga sugust rasket tunnet ka. Sest Eestis näiteks mõned elektrolüüdid, mida ma olen nagu võtnud või joonud või kuidagi tekitavad suguse raske tunde kehas. Apellatsiooniga oli nii, et seda ei rahuldatud. Meile lihtsalt vastati, et tänud, et teavitasite ja me ei saanud seda rahuldatud, ehk siis uut jooksu ma ei saanud, mis on kurb, aga arvata võib, et ühe pisikese eestlase pärast ei hakata uut jooksu korraldama. Siis oligi nii, et ma jooksin enda jooksu ära, saavutasin siis 30. koha. Endale milline meie tuba oli. Selline oli meie tuba. Siis siuksed narivoodid, need on kõik priiesti täis. Mina ööbisin siin. Ma magasin poole eest selle mingi paksu tekiga. Ja siis meil oli siukene nagu laud,
sai pistikud ja siis see oli meie ainus nagu jahutusseade siin. Ja siis olid siuksed kapid. Yes. Ja siin me oleme. Ma vist ei osanud kunagi arvata, et ma sellisele staadionile nii noorelt ja nii võimsal alale jõuan nagu 100 meetrit. See on... Ma olen paar päeva seedinud kogu seda võistlust, kogu seda tulemust, kogu seda emotsiooni, mis ma sain selle võistlusega. Ma tunnen tegelikult, et ma pean tundma uhkust. Sellisele alale jõuda maailma tippudega võistlema tegelikult juba sellisele staadionile on lihtsalt mega tulemus. Ma lihtsalt ei oska võtta kokku seda atmosfääri, see on otseses mõttes seda sama Hayward Fieldsi, see on lihtsalt nii haige, nii suur, nii võimas. See on lihtsalt emotsiooni väärt. Ja ma olen vist 90 juttu videost nutnud. Aga mul on väga hea meel siin olla. Mul on tõesti hea meel, et inimesed uskusid minusse. Et te olete jälginud. Mul on lihtsalt nii hea meel, et ma olen saanud seda kogu teekonda siia dokumenteerida. Isegi kui see ei ole minu parim hooaeg, siis on see kindlasti üks kogemuste rikkaim hooaeg, mis mul olnud on. Isegi kui võistlustel ei tulnud nagu nii välja, nagu ma oleks tahtnud, sest tegelikult ju kõik testid, treeningud, need näitavad 3 aasta viimase parimaid aegu. Aga see selleks, ma olen siin, ma tegin seda ja ma tõesti tahan südamest tänada kõiki, kes minusse uskusid. Suur aitäh minu vanemad, minu perekond, kes minu kõrval oli kogu aeg. Nemad nägid kogu aeg, kui ma olin väga tujust ära, nemad lohutasid mind. Ja te olite mu esimene tugi. Suur aitäh ka minu treener Marisele, kes ka kogu selle teekonna minuga ju läbi tegi ja samamoodi siin tänasel võistlusel minuga kaasas ja toeks on. Suur aitäh Britile, kes kogu seda vlogi teieni aitas tuua, aitas kogu selle loo panna kokku ja anda Eesti kergejõustikule midagi tagasi, midagi vaadata ja näidata, kuidas on ühe sportlase teekond sellisele suurele tiitlivõistlusele. Suur aitäh minu taustajõududele, minu füsio Triin Pärn ja Kott-Erik Kalmus. Tõesti, teie panus oli seda väärt ja ma suutsin ikkagi realiseerida endast vähemalt nii palju tollel hetkel, et teha hooaja tippmark, võistelda 3 korda Hayward Fieldsil ja lihtsalt südamest suur aitäh kõigile. Aga sellega ongi vlog läbi. Sellega ongi see 8 kuud läbi ja aitäh, et te vaatasite seda. Aitäh, et olite minu teekonnal kaasas ja võib-olla tuleb sellele järg, võib-olla ei tule. Ma ei oska hetkel veel öelda. Ma pean natukene mõtlema, aga igatahes see kanal on olemas, need videod jäävad alles, nii et vaadake neid mõnuga igal hetkel, kui soovite. Ja võib-olla hakkan siia tegema hoopis life update lihtsalt. Nii et suur aitäh teile ja näeme uuel hooajal. Okei, ma pean jooksma, sest enne finaalist on praegu esikohal.